Butui coalition government tong, borok ni bagwi tamo uansuk ano? Coalition government i somosya no immediately somadhan khlainai. Aboni bagwi no tini oro local MLA IPFT ni Prem Kumar Reang, tai chini BJP ni MLA Pramod Reang, Chief Secretary abo khlai je oroni committee khlai achuk lai kha. Borokno problem solve khlaina bagwi November o time khai rijak, 2019 November. Hai phano abo borok to Mizoram government tlangna no hing tongo, tlang phano boni kaisa demand tongo je Dampa Wildlife Sanctuary o, o jaga o borokno toniwi bongno Autonomous District Council keba hwnkhe ba borokno Regional Council khlai ridi, boni kaisa demand tongo. Abo totally depend khlaio central government, Mizoram government tai je oro je soronarthi tongnai bongni. Abo state government ni IPFT bai BJP ni kunu bhumika kwrwi. Oro chini jut sorkar, chini Tripura rajyo o Mizoram ni borok phai hinwi kendro sorkar ni rang nahoi BJP bai IPFT government continue chari toni o. Age CPM no continuation khlaikha, tabuk chini sorkar chung chari toni. Kintu ibo koidin wngnai ba, koidin chari nai, tabo bai 23 bosor chari tongo. Tabuk i episode no immediately solve khlaina nango, aboni permanent solution wngna nango. O solution hai borok, ang to ani bektigoto tai humanity ground no borok hisabe ang obono sanani muchungo je borokno talangwi Mizoram o borok je jaga naimani, age je jaga ni phaimani, o jaga kaisa bong nok kwrwi kha. Bongni building tongmani, aboro Mizoram ni borok rok sek bai kha, bongni nok tongmani, Mizoram ni borok rok sokse ribi kha, bongni kuai buphang, bongni narkare buphang tongmani joto nosto khlai bi kha. Borok taisa kwtal khlai borok establish wngna bagwi je jaga saka, o jaga o jodi Mizoram government bai kendro sorkar santusto wngkhe rina uchit. Ani khai hai se borok age no baksa borok Tripura ni, baksa borok ba Mizoram ni. Tabuk borok oro jodi 23 bosor romwi tongkha hwnkhe, ang bibhinno jaga o sao je Assam wngthong, Tripura wngthong, as a whole North East o bibhinno desh ni borok phaiwi settlement wng mano hwnkhe, Mizoram ni borok rok Tripura phaiwi settlement wngnani bo jaga osubida tong ang siya. Aboni bagwi Tripura rajyo o gila jaga tongo. O jaga o settlement wngkha hwnkhe hamya wnglak Tripura ni je revenue minister NC Debbarma, ba chini oroni chini chief minister, deputy chief minister, cabinet o achugwi abo solve khlaina nango je borok boro thangnai. Hwnkhe borokno solution khlaiya hwnkhe continue omtwi khlai problem wngkha hwnkhe how long, koi bosor romwi omtwi wngwi tongnai. Aboni bagwino immediately abo Tripura sorkar, abo Mizoram bai kendro sorkar no sawi simi, as a backing hisabe sawi solve khlai mano, Tripura sorkar ni kunu yak kwrwi aro. Tripura sorkar aro jaga no yak tongnai, jodi Tripura rajyo o tongna hwnkhe colony khlaiwi settlement riyani. Ang bar bar sao, phatar ni phaijak borok ba drain gana tongjak borok, bibhinno jaga tongjak borok no rajyo sorkar ba kendro sorkar ni urban development ni rang rohoi, tin char tala building tangwi bibhinno jaga o abason hinwi jodi toni mano hwnkhe, ani i 1997 ni simi phaiwi tabuk porjonto 45,000 borok no settlement rinani kunu problem kwrwi. Aboni bagwino totally sorkar ni upor depend khlaiyo, kintu borok abo bo Mizoram government bai kendro sorkar jodi abo settlement khlaimaya hwnkhe se, third phase o hwnkhe se, Tripura sorkar, tar mane IPFT bai BJP sorkar ni stepping wngnani dorkar. Aboni bagwino chwng shortly o Delhi bai Mizoram government tai boni je oroni je repatriate wng tongnai, o borokni group achugwi final decision khlaiwi, bongni result ni upor depend khlaiwi BJP ni bai IPFT ni switch on wngnai. Abono chini ani bektigoto bhabe. Acha, phatar haste ni phainai rok bisa bisa tin char bosor phano nok tangnai rok. Tei bo 22 bosor tongmani yago bongno nok tangnai rok, kebengmung ni borok tongma bongno khe tangnai rok. Kebengmung abo kendro sorkar ba rajyo sorkar bo jaga abo problem wngkha, borok bibhinno memorandum rikha, o memorandum baksa to bibhinno neta ni thani tongo, ani thani to kwrwi. Kintu borok samani hingkai problem solve khlaina mang hin sao. Aboni bagwino tabuk ang je bujimani hingkai BJP bai IPFT ni alliance government in jaga o kisa nojor rinani dorkar. Age CPM tongphuru chini kok nangya, BJP ni kok nangya. CPM ni prosason tongphuru IPFT ni kok nangya. Tabuk le BJP bai IPFT ni government ADC Tripura rajyo choli tongmani, i government ni kok nangnani jora. Aboni bagwino chini cabinet o je tongnai rok thik jaga o borok switch on khlainani jora sokpai suk tongkha. Hino coalition government tongo, busu jora boni bagwi samung kwrak khe tangna mano hinwi rok uansuk. Kaham khlai tangjak. Aboni bagwino stepping choli tongo. Habrum phai tongo chini chief secretary. Aswk.